vaatamisele tuleb siis viis ühel või teisel moel ahistamisega seotud filmi. Kõigepealt, tähendab, ma ei tea, kas see on võibolla ole järjekord, aga need on need filmid, mis nad on. Ma olen sünopsised ka, aga ma arvan, et ei ole liiga hilja selle põhjal otsustada, kas te hakkate seda filmi vaatama, nii et ma ei loe neid ette. Et üks on Katrin Maimiku, Katrin Maimiku ja Andres Maimiku film Nissan Patrol. Siis on Gustav Bauman Brengard ja Rain Tolki film Varakevad. Siis, või no mitte siis, aga koma, Andres Maimiku ja Rain Tolki Kokkuleppe. Neljandaks filmiks on Maria Avdjusko lavastatud Nõijutud. Siis Andres Maimiku ja Katrin Maimiku Jõulumüsteerium. Need on siis need filmid. Ja siis äkki soovivad resissöörid ühteist öelda. Üks inimene. Katrin Maimik on teine inimene. Rain Tolk. Gustav Bauman Brengar. Ja kindlasti kahtlemata väga sümpaatne inimene Maria Avdjusko. Et kui ma olin väike ja käisin Petseri kloostris koos emaga, siis üks muuk tahtis mulle anda kommi, aga ema ei lubanud mul seda kommi süüa. See on kogu lugu. See võtab väga ilusti kokku Maria Avdjusko. Kas keegi sa võib veel midagi öelda? Tähendab, ma ei küsi, palun. Thanks for coming. Hope you enjoy the films. Ott Raidmets. Santer Joosep Mattias Metsala. Laura Katariina Kil. Alo Märten Männiste. Madis Teet Tammelaan. Robin Rauno Kutman. Katre Kaseleht. Maria Peterson. Eeva Kibar. Jane Toim. Grete Jürgenson.